caliak tadi, Bang. Iyo, itulah, Bot. Di kampuang ko serba susah juo, Bot. Ah, itu mangko, Moyak. Ah, baa tu? Moyak tu, ican jadi lo sumando kacang miang. Kacang miang baa lo ko, ha? Baiak indak? Jadi, mode Kebot ko baa ko? Ah, kalau ambo rancak. Ah, tu. Eh, lo sumando lapiak buruak. Ah, lapiak buruak rancak tu doh. Apo nan rancak? Ah, yang rancak tu niniak mamak, Bot. Wow, namuah doh yo, ambo rancak yo. Ah, cubo contoh, apo yang rancak tu? Eh, danga dak yo? Ah, deh. Mak oyak dalang, rang sumando kacang miang. Ah, batua, Bot. Sayang di mungko, di balakang oyak urang cibiak. Oh, alun tahu leh, Bot. Oi, Kebot busuak, batua, rang sumando lapiak buruak. Oh, talonsong mah. Satiok hari suko maulik ayang ini. Eh, hei, suko-suko den mak oyak. Ma bisa. Inyo kan bini den. Bukan den cimburu, tapi raso malu karano Gebot kawan den juo. Ya. Mak oyak dalang, rang sumando kacang miang. Sayang di mungko, di balakang oyak urang cibirkan. Mati lang ya. Ah, batua. Oi, Gebot busuak, oh, batua, rang sumando lapiak buruak. Biarin. Satiok hari suko maulik ayang ini. Suko-suko den mak oyak, inyo kan yayang den. Bukan waden cimburu, tapi raso malu karano Gebot kawan den juo. Lai tarang tu, Gebot? Oyak. Ah, atu. Kawan-kawan, tapi ndak takah itu bana Moyak mancacik ambo doh. Ma ado ambo mancacik, cuman ambo mangajuikan Gebot sajo, Bot. Itu manga tadi tu mancacik namo Moyak. Iyo kan Gebot dulu mah. Eh, mande. Lai tahu Moyak? Ah, apo tu? Iko bekas anak buah Jaka Tingkir. Oh, anak buah Jaka Tingkir. Gebot lai tahu si ambo? Ah, sia? Anak buah Wiro Sableng. Oh, Wiro Sableng. Iyo. Oh, 212 tu? Ah, iyolah, pakai kampak mah. Oh, pakai kampak Moyak ya. Amak den sajo hebat mah. Amak sia? Ting Tung Tular. Sia? Entahlah. Ting Tular. Eh, sembarang se. Satiok hari sabana kepo sagalo urusan, waang ingin tahu sajo. Bukan raso banci, tapi den ndak suko karano Gebot mamendo-mendo. Oh, itulah talonsong bana mamendo-mendo baa lo ambo Moyak Ican ko. Iyo, gaya Gebot tu di rumah ka di rumah sajo. Iyo, baa lah ya. Ambo ko ya, bukan takuik ka bini ya. Jadi baa? Ha, tapi nyo bagak pado ambo ya. Itu samo je nyo tu. Ah, daripado Moyak. Ambo mah dulu. Aduh, samo nyo ya. Jadi malawan ka den? Eh, ndak, ndak, ndak. Ah, malawan ka den? Oh, oh. Ah, depan tak harus tu, Moyak. Aden kaluan jurus sana. Ah, jurus apo tu? Ah, jurus itiak tabang, ha. Oh, itiak tabang, iko nan caliak lo dah ko. Ah, jurus apo tu? Jurus. Ha. Buruang tabang. Aden ambiak sipen, den tembak buruang, ah. Ai, jalai. Mak oyak dalang, rambuik inyo sabana panjang. Ah, iyolah, gagah mah. Baun pianggang, jikok mandi iyo jarang. Busuak bonang ya. Oi, Gebot busuak, rang sumando lapiak buruak. Ha, mangko pikirin. Badannyo gapuak, ha, jikok takantuik sabana busuak. Suko-suko den mak oyak, inyo kan bini den. Bukan waden cimburu, tapi raso malu karano Gebot kawan den juo. Ya, ya, ya. Eh, mande. Kini dek tu ya? Ah, baa tu? Kini Moyak lah talonsong bana muncuang Moyak ka ambo. Ah, jadi baa Gebot? Baa nyo Gebot? Eh. Ha? Ha? Apa Moyak di juo? Ha? Ha? Duduak, dakek-dakek sajo kito, ha? Dakek-dakek, ha? Ado, wah, ha? Baca, baca, ha? Ha? Itu papi baru dia. Ha? Asa sasak gua dia, dai. Ha? Malawan lagi? indak, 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 indak. Eh, mande yo. Badan gadang tapi panakuik. Iyolah. Setiap ari, Mak Oyak kepo segala urusan. Mak Oyak ndak tahu sajo. Bukan saya benci, tapi rasa malu karena Gebot kawanku juga. Ah, ya. Ah, tu. Kalau di ranah Minang ko, ya. Ah, yo, apo dia tu? Ado rang sumando ampek buah, ya. Ampek? Ya. Ah, contohnyo apo tu? Nan partamo, rang sumando lapiak buruak. Ah, yang kaduo? Rang sumando langau ijau. Nan katigo? Rang sumando kacang miang. Nan kaampek? Ah, rang sumando iko nan paliang dicari, ya. Ah, yang mode ma tu? Rang sumando niniak mamak. Hah? Mode ambo tu? Manga lah mode ambo, ya. Itu kan ambo kan sumando niniak mamak mah. Oh, indak. Model ambo. Oh, alah, waang lo kacang rancak. Ang karajo di rumah-rumah se. Ayo, den agiah lah kau. Alah, ya. Ndak, ndak, ndak. Eh, lah, pulang lah.